Halo, para dunsanak, dunsanak sado alai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apo sanak, lai sehat-sehat sajo sanak? Alhamdulillah sanak, kalau lai sehat-sehat sanak. Untuak dunsanak-dunsanak awak di lua ni sehat? Alhamdulillah sanak. Mako sanak nan manjawek? Awak di lua sanak. Lua ma sanak? Sanak suruah duduak siko sanak. Sanak. Aneh. Kalau awak hadirkan salah satu bintang tamu awak di siko, Pak. Ah, sia namo itu sanak? Namonyo Gustian. Oh, Gustian Delon. Salah. Salah. Gustian Rek. Oh, Gustian Rek. Pemain Mobile Legend lah sanak. Mobile Legend, ya. Sanak batiati ya, sanak mah. Jadi, inyo kebetulan pulang. Nah, alangkah baik awak minta lo motivasinyo sukses di Pulau Jawa. Itu dah, Pak, imbau langsung, ya, Pak. Imbau lah langsung sanak. Kepada Gustian Rek. Ah, Gustian Rek. Masuaklah ka podcast Tumbuang ko. Nah, tolonglah masuk. Ya. Ah, Gustian Rek, mic dulu ya, aktif sanak. Aktif sanak. Nah. Assalamualaikum, Uda Arif. Sanak, basalam malu sanak. Assalamualaikum, Uda Arif. Waalaikumsalam, Uda Arif. Uda Azel. Asbak sanak. Ndak ado rokok untuak ado dah. Ndak, kalau bintang tamu ndak buliah marokok sanak. Kanai cekal YouTube awak. Padahal awak marokok tu bahagia. Bia indak apo sanak, bia awak campak marokok sanak. Ah, takut itu. Ya. Adil. Ya, adil lah sanak. Bilo sanak pulang ko? Alah 2 tahun lah. Oh, lah 2 tahun sanak di kampuang. Mangasa sanak di kampuang salamo 2 tahun ko sanak? Main takraw lah. Takraw sanak. Takraw dulu ya. Oh, iyo. Oh, iyo, gilo lo sanak jo bola takraw kan. Ah, tapi itu doh. Ditanyo ka Dinda Gustian Rek. Ada. Ka batanyo-tanyo ka Dinda Gustian Rek, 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 Rek. Tu baa lo kok sanak, sanak masuakan dalam baju sanak? Biaso sajo lah sanak. Iya. Iya, dingin. Oh, dingin sanak ya. Oh, dingin sanak. Iyo, AC awak tu. Ya. 20 PK ni. Iya. Eki servis mambuek AC sanak. Nah, di kamar nanyo. Sanak Delon. Mic ndak tadanga sanak. Mano tahu beko baupload sanak. Ah, jadi, jadi dah. Dah. Ah, tu kan mantap. Jadi, salamo di Jawa sanak manga Jakarta. Patang ko awak di Jakarta, Uda, Pak. Lah mamulai-mulai mamiliah asoi dah. Mamiliah asoi sanak, lucu sanak. Pado-pado sanak, mamiliah asoi gitu. Mancaliak asoi tabang tu mulai galak awak kini dah. Dek keadaan di Jawa mode itu, Uda, kan. Samo jo Ustaz sanak ya. Iyo. Dek keadaan tu bana dah. Urang ko tapi corona, kabai patang sanak manggaleh kabai dia. Alun sampai manggaleh dah. Manggaleh iyo manolong si Saf namonyo. Oh, manolong si Saf namonyo. Oh, nan kayu godang tu. Woi, kayu godang bangun masajik ini, mah. Iyo, alhamdulillah kepada Uda Isaf sanak. Tapi samo Uda Izid ado kawan. Ndak, itu bagalak-galak dah. Iyo. Jadi salamo ko lai tahun tu, ado 5 tahun mah dah. Yo, awak ka maubah iduik kan itu rencana dah. Iyo. Tapi dek corona ko ndak juo salasai doh. Tu baliak juo ka kampuang liak. Ko lah 2 tahun di kampuang dah. Satinggi-tinggi tabangnyo bangau sanak, pulangnyo tetap ka kubangan juo sanak. Pasti. Tapi nan tadanga-danga dek awak sanak, banyak bana kasus sanak di Pulau Jawa. Kasus apo dah? Mode teroris dah. Taruih pakai baju batik ko dah. Patang tu tadanga dek awak sanak, kasus sanak tu cilok anak gadih urang. Ya. Kalau mancilok anak gadih tu indak doh dah. Tu salah tu. Hoak. Hoak, ya. Tapi mencintai anak gadih urang, iyo dah. Lincah lah sanak, ya. Tapi kalau seandai sanak manyabuik mancilok, apo tu? Cilok anak gadih. Oh, mancilok anak gadih, indak. Indak. Mencintai. Mencintai anak gadih. Kabai anak gadih ko bisnisnyo prostitusi tu, sanak. Antah, bah, urang lupo lo, siapa saya? Ndak lah, jadi Lai ndak ado lo yang mencintai sanak tu mihau saketek tu. Lai ndak lah. Angkek tu awak lai alhamdulillah lah dapek anu mah ko, wadon kan? Ah, wadon, wadon. Wadon muah sanak. Ah, itu. Pakai ke Jakarta lu. Oh. Ndak lo tahu itu wadon. Wadon itu padusi. Ah, don tu? Don tu si Don. Laki-laki. Oh, si Don, si Don Travel ya, sanak. Atau si Don Labuah, sanak. Si Don apo? Parak. Jadi, sanak, tujuan sanak pulang kampuang ko manga kini, sanak? Lah 2 taun lo sanak di kampuang kecek sanak tadi. Manga sajo sanak di kampuang. Cuman main takraw tu ndak mungkin doh sanak. Siang malam sanak main takraw. Lai, manolong gaek kan. Oh, manolong gaek sanak. Jago jam 2. Oh, jam 2 ko sanak? 2 pagi lah. Oh, tahajud sanak ya. Oh, emang malewek lo agamo sanak kuek ya. Ada dah, udah dipanjaro lah, dah. Batanyo bainterogasi, emang basangajo mananyo-nanyo sanak. Harus dicaca sanak. Iya. Iya kan. Niaik udah mancaca awak ini sekarang. Kan sanak lah kan. Alun lah. Ada nasi tu. Bagus nak main takraw sanak kini. Hujan. Oh, hujan. Damam awak ada. Oh. Patang hujan-hujan nak main sanak. Patang gilo. Inilah, alhamdulillah. Lah, bawa patang. Aduh, ciek lai ditanyo sanak. Ah, tu dah. Iko agak privasi saketek sanak. Ah, tu dah. Jan privasi-privasi bana dah. Ah, iko labiah marek lah susah dari Ah, tu dah. Koruptor samo yang nihau samo tapuak bareh. Dia ado chip sanak. Oh, deh. Tapi udah batanyo awak lah. Sadakah dah. Ya, dia ada sanak, dia ada sanak chip. Tadi dak tu. Pi wak dek elok kan. Tu ah, wak bali chip sabe ngan sanak ah. Awak duduak rami-rami. Katiko awak kalah, nyo galak ni awak nah. Katiko manang sanak. Katiko manang, uncu den. Oh, uncu den model itu. Mamak den, sadakah den, kak sadakah kawan. Namonyo manusia sanak. Ah, jadi a kerugian sanak dalam main chip salamo ko sanak? Lah baa rugi sanak? Kerugian samo keuntungan sanak main a namonyo ko? Main ludo-ludo namonyo ya. Pitih aja le pai tu pada. Biaso-biaso lah guys, sanak. Iya. Bantuak kampai urang sanak. Pitih aja le pai tu mada. Ah, tu pagi aja go lalok sudah tu, ado lah tabuka sakali apo tu nah dah. Slot tu sanak. Slot tu. Ah, tu lah abih lo, WA lo kawan. Adakah? Salamo sanak main chip. Lah bara triliun sanak balabo? Balabo, salah udah dah. Kalah dah. Oh, kalah. Jadi nan main chip ko ndak pernah manang, sanak? Namonyo hobi dah. Oh, tu hobi ya, sanak? Hobi. Rancak. Hobi samo kecanduan dah. Abih umpan aia, ya. Ah, ndak itu doh, sanak lah. Ah, sanak. Iyalah. Ya. Lah, lah, stay lai dah. Ah, Tero lo. Candu lo, sanak, ya. Tero. Capek bana, beko lah. Baru tibo barunyo. Ah. Usia sakali. Ya. Ya. Beko sia lo mancaliak awak lai. Ya, lamo-lamo mota je sanak, namo tatapuak sanak. Bako begitu ana sanak. Ya, lah. Sementara awak dak ado menyentuh sanak awak tu. Ini menyakitkan sanak tu, kato-kato sanak tu nak masuk. Anak sanak lah bara kini? Tigo lah. Tigo, di urang satu lah itu. Di dalam kloset tu. Kalau itu buliah sanak. Dak ado nan jadi dah. Ini tak kena jampuik sanak di Banser ke malam. Banser ko dah? Ban serap sanak. Ban serap. Tu bansos tu dah. Eh, tapi terus sanak. Ah, sudah. Eh, cukuik sampai di siko sajo carito. Deh, awak baru kecero, baru udah ka usia, habis udah tibo-tibo ada dah. Alah jajok jadi apa? Alah saketek tu wawancara tu sanak. Ah, jadi. Bisuak lai undang baliak dah. Bisuak kalau lai kita tu. Ya, kalau lai banyak view yang sanak nan manonton, nah, kami undang sanak. Ah, tolong je lah undang lah. Pado karajo, kan. Pado lalu-lalu ah di rumah awak dah. Tolong-tolong je lah, awak. Jadi, ajak lupo-lupo jo, sukrek-sukrek samo. Ya. Oh, jadi itu pasti lah. Di-share-share juo lah, akun. Ado mau akun tu, Pak? Azel, Azel Lepki tu. Azel Lepki. Dah, bisuak. Abang Arif. Ya, ya. Dah. Bisuak dah. Kalau mau undang awak, ado lah aia temu nasi. Ya, jadi sanak. Dah. Dah, hujan sanak kamari baliak. Lai, biaso lai galon. Ya. Ah, tu kalau bamandian awak jo galon tu dah. Cuma galon tu nyo bawa ida jumiang lah. Ya, baliak udah tu nyo makan. Ndak, ah, cubo lo lah sanak tutuik acara kami ko, bala cara sanak manutuik acara kami. Eh. Assalamualaikum. Salah ndak? Tu ndak, itu tu sanak. Tu, bah. Tu, bah, sanak. Ado lah sanak sampaian agak saketek untuk masyarakat, nan motivasi, yo. Yo, nan baguno di urang lua sanak. Ah, ni udah. Kok serius, nah. Kapado penonton di channel YouTube Azel FG. Jan acok-acok main chip. Ko rambuik dah tagak dek main chip tu mah. Mambali banyak, mambongka saketek. Ah, jan lah cubo-cubo main chip. Ah, sumbayang awak. Hormati urang tuo lah. Khutbah sanak, ya. Kan sanak pandai ceramah lah, sanak. Insya Allah, iduik aman. Masya Allah. Lah, jan lamo bana sanak. Tutuik lah, teh. Jadi, assalamualaikum. Waalaikumsalam.